Hello everyone. Nani jo kijui lak la dilar si? Kijui lak la, kijui lak la. Yo, Mirso atum ta do, di Mirso. Hi, mana ma? Hi. No, nete asopi atum me do, olo family ya, mesti pini tu ke. Jo. Ke, korte bang thong bang phli kachetong. Amatsi pulo. Nete asomar atum ta school sitame hedi. Bon lap lo, amatsi pini kachetong lo, kijui lak lo di. Pare ruve atum ta piji dolo jo. Ruve. Kijui lak lo. Bo. Oh, bo, ba, bo, pulang dah. Hi, kuno ba? Hi. Oh. Kijui lak lo. Aning karong lok lo. Pare. Kijui lak lo dan ke, jumbar lo. Darsi im atum aphan ai pajui dak ho, tete atum hedi. Family picnic, sala. Pare. Oh, ruve, hi. Hi. Pia? Oh, ruve. Cholo, Mirso ke ente dunde de ke. Ha? Narsim? Koson lo? O, kong air di blang dun ba? Lars, seng si bon ente. Ba hedi? Oh, te atum hedi, mane pulo, osomar atum hedi, exam tame jutlap lo, pu amatsi hedi. Oh, Larsim atum aphan nangpajui, ta horeng si bon atum aphan, pajal hedi osomar atum aphan. Amatsi nephan tame, oh, jui dam nang pu amatsi neli tame nangdunjuilo. Vang-olo hedi ladak ke batai thom phli an vang-etlo sitame latum nangni ong nangdunjuilo. Amatsi kejui lok lok lo jo osomar atum hedi. Neli bang dak putot lunsi. Apotlo kelang dun lok lok ke lat dorlo mati di. Amatsi non ke pulo osomar atum aphan pajui lok lok lo, jui me-o non lom ke di non arni kangsam pon arlo ke gorom pik mati di. Amatsi kejui lok lok lo, klang ponpo hedi. Di Larsim, jui dorlo ma? Jui dorlo. Ha? Jui dorlo. Nama? Pulo. Non ko ke pu phuriam suna. Dei. Ba nangte ji param ma pila? Ha? Param lang la. Hem kedampo, arni kangsam lo, non ke. Ne bang, covid cuma lo. Dampo puna, hem dampo puna ma. Dampo puna. Hai ba. Jui dorlo di ba. Ruve jui dor ma jui dor de? Ha? Jui dorlo puna. Parke pulo jui lapen non ke hem chedamlo dite. Koson, ruve atum ta. Sama pada kejui dorlo. Mane la te sopo atum ke hedi. Ekta aning arong sop sop lo kejui lok lok lo mati di. Oh. Mane anke jui ta jui mepiklo pini ke arni kangsam apor hedi. Tomon vang phoi mati di. Damtung te de dak te. Damtung te pin an lo di. Thang ok e pin pusi hun sam dokpik. Aning sam si nangjui nai di te. Mane non apor jui me-ul ho. Tomon la, angsong la tomon chonbor polo bonte. Light ta on lap lo mati. Hello everyone, ampare hedi, non abangke kejui dam pen sitame hem nangle-etlo, mane pulo dan ite hem hedi, nangle-thu-etlo, anparke non abangke ako hedi, pulo neliphan pulo ok hantun tha pu, amatsi non abangke ok hantun pilang pulo ya le hedi, ok han ketunji ke pulo, phak-ok pen bok bok si tunpo pujal hedi, amatsi non abangke, hedi non tunponpo, anpare ready laplo jo. Phak-ok sitame hedi, uphoi si, son pulo pakreng tang ho, pakreng si si hedi, lasi tunponpo, pare gorom onglo neli sitame hedi, pom pen kejui dam ajat ma kelak lo mati di, ing-i sitame po mat lo jo. Tame non tunpipo hedi. Mo pen ta pulo selet onglo pulo hem sitame hedi han an ketun longlo mati di. Pari non dak ta nanglelo nete bang han an tun ta pejal hedi. Mas namai pha ok pen, o, bobok si tun pipo pejal hedi. Pari ready laplo jo, non bang ke neli, o, an han tun pilang te, pu nanglang do-ik bom tha neli tame. O, malom malom paklang ponpo hedi. Tangte non bang ke han si tun pon thupo, anpar ke hedi pha ok lang tha jo, pakreng si silo ta ho, anpar hedi Diphu along pha ok ke hedi areng arthat o di. Neliphan ke lason, o, rong along aphak ok pen, Diphu along phak ok hedi prek o. Anpar ke non mai neli ok jok pon thulo hedi. O, lasi tun ponpo pulo pinong bi bang ke, nete nangbipi tha ho netum aphan hedi, pha ok, o, akreng hoi ason hedi, pura akreng chiplang plelang, mane up hoi pen pakreng si si. Bobok, bobok elo ke. Bobok ke. O, han bang ke kaklok lok lo jo, pari han sitame kemen lo, pinong vi han lo la bang ke. La lonte pini video ke neli la-an si ington-ik kokpo, next video le chetong-ik lonang, kadokave aphan sitame kardom, and bye bye.